Šukar dive, mangle taj sajdime dikhutnalen. Amen arakhlovaja ko parko, kote so akatar ka oven prezentirime i programa ko Dive lusaribaskoro, ko akala lokalna lusariba 2017-to, kova so ka keren pe ko 15-to oktomvri akava berš. Palo adava povod man isi ma jekh misafiri, o prezidenti tari asocijacija 24 Vakti, kova so jekh ka jekh ola tane kotor tari inicijativa Romski glas, barabar butikeribaja taro romano avazi. Ola ka vakeren amenge soj tani lengiri esarin, taj so doresle dži akana. Maj angli šukar dive hem tumenge, amari asocijacija 24 Vakti, tari nevladina organizacija Romano avazi, kedingjam amen hem aljam dži ki ideja te kerel pe inicijativa Romski glas, kote so ka keren pe TV debate ko nekobor dizja tari Republika Makedonija. Hem te dikha kobor o šanse te khuven Roma sovetnikja ki odeja komuna kote so živinena. Sine kedime o idna sovetnikja, taj zaedno o ekspertija taro nevladin sektor kergja pe lafi kole problemencar soočinena pe o Roma tari odeja komuna. Phirgjam nekobor dizja, kote so maj angle sijam sine ko Kumanovo, 6-ti oktomvri, kote so isi šanse te khuven duj sovetnikja taro duj pobare politička partije. Palo odova sijam sine 8-to oktomvri ko Štip, ote interesno sine jekh sovetniko kote soj talo nezavisno džala, na podržinela le nisevi politikani partija. Hem 10-to oktomvri sijam sine ko Kočani, kote so isi šanse isto agjaar te khuven duj romane sovetnikja taro duj bare partije. I cel tari akaja inicijativa te ikala ki videlina o romane problemija taro odova NGO sektor kote so vakerena kole problemencar soočinena pe o Roma, hem zaednički, ko kola štar berš, zaedno e sovetnikoncar te borina amen te rešinen pe akala problemi. Avdive trebingja, neli, izvestingjam e manušen deka avdive trebingja ki Šutka te održinel pe isto asavki TV debatno emisija, kote so trebingje misafirija te oven amenge o šerutne, o idno šerutno taro duj kandidatija bašo gradonačalnikja ki komuna Šuto Orizari, ama poradi prethodna namangle slučuvanja, i emisija sine otkažimi, odoleske angja pe odluka, odova dive 15-to oktomvri, ko isto than kote so nalazinaja amen, te ovel amen phravdo studio, hem te thavdel live TV debatno emisija taro 14 o ari, pa sa dži ko 12 rakjate, kote so oficijalno taro dik ka vakeren koj pobedniko ki akaja komuna Šuto Orizari. Odova dive, amare novinarja thaj o kamermanja ka phiren ko nekobor izbiračko thana ki Šutka isto, ka phiren kote so isi len šajdipe te džan ko romane mahale, te dikha kobor izleznost isi o gragjanja taro Roma, ma de Devla te izvestina bašo nesavo incidenti, thaj te sikavi euforija sar glasinela pe maškar ko Roma. Ma te bistrav kaj amare novinarja, kola soj tane akreditirime, šaj te len direktno live stream te sikava taro izbiračko thana, thaj tari opštinsko komisija, kote so šaj te džan te len izjave, hem te da direktno informacije amare manušenge tari komuna. Ka emitujna direktno ili ka ovel amen direktno javiba isto taro javera da dizja, kote so sijam sine Štip, Kočani, Kumanovo, thaj javera dizja, othar da te sikava kobor o šanse odola sovetnikja so sine ki odeja TV debata, kobor i o šanse te khuven andre. Hem amenge but milo ka ovel ako so poviše Roma ka oven ko sovetnička thana te šaj te rešinen pe, neli, akala problemija kote so ola ka založinen pe ko odola štar berš. Planirinaja te kera phravdi debate, kote so ka ana analitičarija, NGO aktivisti, ekspertija, thaj palo 19 o ari, planirinaja te ana e kandidaten, soj bašo šerutne ki komuna Šuto Orizari, thaj te kera lencar direktno TV debata, so mislinena, sar mislinena ola, hem sar nakhle akala izbora. Isto agjaar ka ovel amen phravdi linija ko Viber thaj WhatsApp, kote so gragjanja šaj te pišinen bašo alusaribe odova diveskoro, ma de Devla te prijavinen nesavo problemi ili pa te sikaven nesave pozitivna nastanija deka sa šukar džala o alusariba ki komuna Šuto Orizari. I programa ka ovel emitujmi ko Romski glas, thaj isto agjaar odova linko ka ovel prezimimo ko 24 Vakti, kote so ka emitujnel pe, hem ka sikava jekh moderno, možda edinstveno prezentiriba bašo lokalna alusariba 2017-to ki Republika Makedonija. Adava sine o misafiri Taro prezidenti tari asocijacija Bišuštar Vakti, kova so vakergja baši i resarin tari inicijativa Romski glas, thaj bašo debatna emisija kola so kergje pe ko pobuter dizja tari amari phuv Republika Makedonija, thaj me akana ačhola mange te vakerav thaj te havlarav tumenge te ačhon amencar, te pratinen o Dive Lusaribaskoro, kova tano 15-to oktombri 2017-to berš, thaj te dikhen so ka odvinel pe o celo diveskere nastanija, kola ka ovel barvali programa, ka šaj te dikhen o pobednike, ka šaj te dikhen sar odvinena pe o alusariba, thaj jekh ka jekh te vakerav kaj adava sa ka ovel prezemimo thaj taro amaro portali Bišuštar Vakti online ko amari Facebook rig, taro barbar butikeriba inicijativa Romski glas.